Duško Nedović. Zašto? Zašto mi iz glave štrčiš kao glogov trn? Zašto si mi život pretvorila u pakao bez dna? Zašto me prati tvoj pogled, bezvidji i crn? Zašto za moju nemoć pred tobom baš svako zna? Zašto samo tebe vidi među svim ženama, jednako znojave ili mirisne, bez lica i imena, sa istim požudnim pogledima, vrlinama i manama? Zašto samo za tebe u bezvremenu imam vremena? Tvoja krv kao da vječno teče mojim venama, tvoje misli mi besvijest odavno mute svjesno. Jedina si mi svjetlost u sazvežđu među ženama, je li mi to bezmjerno osjećanje upućeno tebi nesvjesno? Gdje li se samo kriješ, sa koje strane dobra ili zla? Guraš me lukavo bacajući u ponor prokleti i opet te ne puštam od sebe iako skapavam od bola. Moja duša zarobljena, zove te opet sebi poput aveti.